lepo. Ada kabar rancak lepai. Kabar baru. Yo, kawan awak ala pulang dari rantau Tadi lepai. rantau dia tu po. Si Cakra. Sakra. Sana. Kawan awak sepa main sejak ketek. Kita tempat dadang. Yo, salah pihak saka tiduran. Saya kepindiang. Yo, sakit je sanang sama dirasakan. Yo, nyo makan wa ini. Itu pai. Kini inyo ala berubah. Berubah dia apa lepo? Dari atas sampai ke bawah. Dari ujung rambut sampai ke ujung kuku. Berubah jadi apa? Inyo lah berubah jadi orang. Jadi udang apa lepo? Jadi orang hutan, pai. Tak lah lepo mak. Tak boleh berdarah. Dah tawan tidur mak. Iyo, yo kawan awak. Walaupun tayo nyo lepo, Ya. walaupun nyo tenang, tapi kalau kawan awak tu tenang, tu awak ikut tenang. Baraya tawa di atas, lambok tawa di bawah lepo. Kalau kini indak beretu do lepai. Apa arti ni? Kini ala tabalia. Beraya sawah di atas, karyang gabaga tuntang sawah di bawah. Pilih batu tu. Ada ni indak terlupakan yang boleh pai. Apa tu? Waktu kami berdua di tengah malam buta. Tengah bulan berutar ayun tu. Iyo, kami kerencanakan mencilok ayam. Di dekat kandang, kami rasuk juga. Iya. Terasuk kami berdua kena lunak-lunak. Apa tu lepo? Ciri ayam, pai. Usah lawaan nan mangalale jajolah denai kini malie. Ondeh waang malaki ronyo kawan are koncolamu lelamo bana indah basuo. Lai tekan nama so dulunya masuk kita lah berdua-dua mancilo talu dalam sangkanya. Waang kini lah barubah betul waang sabana gagah ala sarupo nan jopa oga. Waden bandang aparito waang kini pangedar ganjo elo-elo jan masuk pinjaro. Usah lawaan nan mangalale jajolah denai kini malie. Waang tuana nang kare arang dia jaurang waang memegang Allah banyak
isi